Huijak koktwmani bisingtwi Mungia kami thanani OC Sonesh Debbarmani twidulmung bai police Samplaibari tei Uttar Maharani amchaini juda juda thaio raid khlaiwi manjakha 580 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 1 crore hai wngano. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroksa sidi paniya khlainaino arrest khlaikha police. Phekmungni baniya khlainairok tabuk kwtal kwtal idea tubui kaisa thaini tei kaisa thaio phekmungni manwi khwnwi twlangwi tongo. Abo hai kheno kwrak salo Assam tei Tripura hasteni juda juda malkhungni number plate thepaui sidi baniya khlainani thangwi tongmani koktwma kaisa phaikha. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha kwrak salo huijak koktwmani bisingtwi Mungia kamini OC Sonesh Debbarmani twidulmung bai Champlai tei Uttor Maharani kainwi juda juda thaio raid khlaiwi manjakha 580 kg sidi kwran. A patimungo khungni malkhungno seize khlaikha police. Abo hai kheno sidi kwran manjakmani koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani SDPO Rohan Krishna tei DCM Surojit Debbarma. Borokni manjakmungo a salo naitugwi manjakha 580 kg sidi kwran. सबसे पहले मुंगिया गामी PS ने बहुत ही अच्छा काम किया है। यहाँ पे सनेश है, सभी OC है, यहाँ के बड़े बाबू, इन्होंने बहुत ही अच्छे से प्लानिंग करके, बहुत अच्छे से एग्जीक्यूशन करके, और मतलब काइंड ऑफ ये highway man of Tripura police बोल सकते हैं। इन्होंने पूरा highway, national highway को एकदम, इनका एक पूरा टैक्टिक्स है, इन्होंने बहुत एक्सपीरियंस से चीज़ें सीखी है। उसका परिणाम है कि आज का जो रिजल्ट है वो है total 580 kg of ganja, suspected to be ganja, dry ganja मिला है, जिसकी market value approximately 1 crore के अराउंड होगा। और ये एक दो व्हीकल से मिला है। ये थोड़ा चेजिंग करना पड़ा गाड़ी को, और बाद में व्हीकल इंटरसेप्शन से हमने एक टाटा सफारी गाड़ी है और एक दूसरी गाड़ी है, इनको सीज किया। अक्यूज्ड भी हमें मिला है। अकॉर्डिंगली हम आगे इन्वेस्टिगेशन करेंगे इसका। And I also want to tell कि आप लास्ट एक महीने का रिकॉर्ड भी देखोगे, इससे पहले भी, तो मुंगिया कामी PS में बहुत बार continuously they are performing और एक kind of major crackdown हो रहा है ड्रग्स पे। जैसे हमें DGP sir ने इंस्ट्रक्ट किया है और SP sir की लीडरशिप में ये सब हमने, ये हमारा रिजल्ट है, अचीवमेंट है, and we are doing, we are continuing to do so. नहीं, नहीं, अलग अलग गाड़ी है, अलग अलग जगह है दोनों। तो ये मतलब एक जगह नहीं है, it is two places. ये महारानीपुर है और दूसरा सनाई, चंपाई। ओके। हाँ, ये थोड़ा एक, ये मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आजकल एकदम नए नए तरीके यूज करने लगे हैं। हमें नंबर प्लेट्स मिली है गाड़ी के अंदर, different different number है, एक कुछ आसाम के नंबर है, कुछ त्रिपुरा के नंबर है, तो उसमें चेंज करते होंगे प्रोबेबली। एक्चुअल जो उसका गाड़ी का नंबर है, अलॉटेड नंबर है, उसका ये एक subject of investigation है। दूसरा, इसके अलावा ये क्या करते हैं कि जैसे प्रेस का एक बना के कि प्रेस की गाड़ी है, वो भी एक नया चीज़ करा है, ड्यूटी टेलीकॉम लगा के, जिससे इनको फ्री पैसेज मिल जाए व्हीकल चेकिंग में, व्हीकल चेकिंग में रुकना नहीं पड़े। तो ये भी नई नई चीज़ें आ रही है। इसलिए मैं बोलूँगा त्रिपुरा वासियों से कि यदि कोई भी व्हीकल चेकिंग नाका पे कोई यदि चेक कर रहा है तो उनको कोऑपरेट करना चाहिए, क्योंकि ये एक पब्लिक इंटरेस्ट का मैटर है। कोई भी हो, चाहे से प्रेस हो, मीडिया हो, कोई भी हो, सबको एक कोऑर्डिनेटिंग और एक रहना चाहिए। A salo Champlai amchaio khungsa malkhungo naitugwi manjakha 219 kg sidi kwran. A malkhungo mankha telecom duty ni sticker, press tei kaitham juda juda malkhungni number plate. Yang tei khaksa phaising hinkhe Uttor Maharani amchaio manjakha 361 kg sidi kwran. Abo hai kheno khoroksa phekmungni baniya khlainaino arrest khlaikha police. Bini mung Sanjit Sarkar. Kwrak salo kainwi juda juda thaio naitugwi manjakha 580 kg sidi kwran. Patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. और पूरा एक बंदा पूरा एंगल रखो इसको, कैसे कैसे हो रहा है। Bo musuk manwi jaga phalwi bini sini khe saya. Teliamurani simi Biplab tei Hironmoyni kokthum Chini Khorang.